Then nari ari turn into 10. Akuri tuko liria iboire. Exactly the date. Motienyi okianda date 20. Omwana onene ro igwete kero muriro chagiti. Agachigotura mokoyona. Kwana harakati elio komutura no akwerete ensa. No agwetega. My sister nere gocha komokonya. Nera aka oxygen ya kabora. Nera akagwabu. Nere no akwerete gesieria. Bana bali bande bakwerete barabuga. Baruna barusi bubuna chinkoga. Ekera mato bwate kemo disability. Omwana ono kuminyoko oyo osira okurusantel. Umyogonde dadi nimechomeka mkono. Ngojukulige omwana ono ojiro koboko. Ngojukulige estima teracha. Ngikia sambo gake omwana ono koboko. Ngoimo kabu kobekete abwere. Ngosoka abo. Ngosoka ngorigere gake bana bane bakure. Na kiro simi saa 9 nga karo yerere nyomba okure n'abana. Na kesi minande kobori okungaki. Nga asamberu nyomba ntora amanyanga ngikere minyoka gocha nyagitari tora gusento mokonye. Kegera stima nyare ngotora chetotena ne stima yako sie Beyonce. Negasi yare nge nyomba ntwanye soki kere biyete kene nkeyo. Omolero yo ansera kurwe serumu abana bakorara. Nuorenge woka side mono. Wangendo. Hey. Malite ngurugurija di jumo ondeli. Enga enda banyado. Enga kinege to kurmande tin jumermo. Kurmande na ngo jumermo. No ndeka. Enga kwa se gasi ase ndi David Ombogo. No ndo muno montara obwe school. Kai kali tukulia ma ja Sunday. Ngai muno ure bobe. Nkate na lengo tu watu matanga anka. Katenga nenti muke. Ngati mokamande kengo boka.
ngaigune nanyaba muno omonto omorwaire saidi ngateba senjo ntarateba skuru na naigure bobe ngaimuka ngagenda skuru nao naimugetie abana ngarasangereria abana ngakoreterwa entang'ana lakini ngaika skuru ngabaha ekebungo ngabata naigure bobe ngabata tiga ng'ende ngenda nonya nyagitari kenkorware ngacha ngasoa bwone omomura omonto okoruka Charles nero chitagataka mkiatake mama kamote omoro oyo naigure bobe kangemokia kang'enda nyagitari ere gari oyo nyagesero nabo narwariwe mono ngaiguna abe igoro ngaiguna nacha koigwa bechi sindani igoro natete gokora embura egambwatere ninka kengoikanga ngakira ngabera nyomba abana bane mbachete mukwana bari skuru ngakanya abana bane bagacha kuri skuru nambwate omwana wa special ore kerema ngamwanyangacha mwana oyo ngamubeka nyomba kinamubeka nyomba ngatata ngabateba kanyo turungi anti aba bete bakanywa ikiri chinze chawe ngina agacha chinze kichabe marago baiga mwalimu agacha gondora kuri skuru uko ku Mr. John gacha gondora kiracha gondora gacha ngatebi ngakira umongo none simi suna kalenge ngamutomoga ni ochiro otutarira ochiro kongeng'ora ninyarekane oro chini ni gukure koni tuka turi bana no kugura chinkera ke umugani ochire umongo none akagura enswa agacha agatoroseri tukaragera nyomba tukaigwa tukatimoka kechinza chika ngaimuke mwisho yone umongo none tari kumunyara ngamuke ngamuira bedroom yawe yose bakorara ngamuira karara ko mwana yarara numusiku mwabo naro narumurekera toje stimantu abwata akana kamurekera ngamuira mwana oyu ngamubeka nyomba akarare sebo getandikira muntu akorare kya oyo makora deka ya igoro oyo morara inse one kire naika chinse echi nje ngabatekina iro mwana ngabatekira ntimoke aswabulire kena aswana atimoka nyomba nkaswa ngarara umungana nara nganyona narochire ekiro mungana acha naba bangeta abana babo bakabanda bakabara kabaisinyane yemu bakanda kumurekeresa bakorara bakarara ekere naika chinsa chigweka osinsa tinchiti kuligeri no nyanza omwana ono kuminyo koyo osira okurusantel umyo konde dadi nimechomeka mukono ngojukuligeri omwana ono ojiro koboko ngojukuligeri estima teracha ngikia sambo gake omwana ono koboko ngoimo kabu kobekete abweri ngosoka abo ngosoka ngoligeri gake bana bane bakure ngoligeri abana bane bakure ingikia beke ngochote makurigi no kebungu ketokobeke mesa iguru instead yeri toko chako ngangana kebungu kelese gyatonyanse otoko sinyunga itoko chakera ngoira nande bedroom ngobuke omwana oyo ngoyandi anteni no alibolere no mwana ondo ntobata 7 months okonyoro no alibolere ale ngoira ngonyorobe nembwate kerora kemo mata bedroom ende ya mata etabwati kerore ngoswa gochyo nsoki na isuru na si na bere na ugosiekiwo ngoyana ngosuke ngoyana gochisiko my brother gocho kurukumura bulenzi makori gocha ugwake chuma ese dirisha ile gwate birole bire nababyatete okonyora ninjira ompege tumutuga ngonyogote nabangage tumutunga te gakyaka ugwake chuma yakabiro kuigole giriri okungusa abonjete gaiga okungusa konsoki isiko ngotega kinkonyera abana bane kuba abandi abayire gakimwina nkonyera abana bane nabona igete chinse chungo temokura karone kirege mungu no kuruka rorin ekiraika ekiras tugeto mwana orire ekarma kiriye tuatemire handige ikire igoro nari tate akunga geresi myonte inyombore gakibandange iri ekarme gikyao kiri turike mwana wa special ngomotenya banjire gakinya sa wanjire okuya tigabaenda bamurike akayira marieta akayira ngamotegena murike muchando tuya kante bansabire 500 ngamate muchando tuyo baye nkoirana nege tingote gakinya sae abana bayetego abana bano yose mejione no arenge no amenyetega kurwaje tigiredi tu na bere no mwana oyu paka na ora bazite gusirego akingo sabanchi serikali timbo nyoro yo korere teiga injengo sabat kene ngeno na mokoro bachire kene ngeno na mokorere ni namune nya sa mosese ne familia ene retinini ni ane nje yerire na abana bane bali school oyo mali mu girls
oyo male ijune galis no ibantigara 7 months njingore na sami jamono nantiga nanduane na kinte ngotemna mwana ulione usira nero nkonya na minyoka nacho konya tokonya otenga kitata tigara tigajengende ikotigangira ni sami jamono esa kali ndanye saba kilira nkanya era nkonya kindi kyonse nso ngonye school fees uzangonya no mwana wa 7 months nje dembo atikire nkubwa tengo nyara kwakanya wende wensi yapana ngasamo seseni na wasubire serikali yetu yonse na asabe naba barali ba hinto bonse nje na asabe kuwera no mwana ominto Charles omoke otemire gondera inabo atekindi otemire gondera na ningo bane abana ba minto bonse ne family kinyiru yonse nje ndo skaine ndo anya kogosa nonde nanya kurwani muntu nanya koire kyo muntu se na ire kyo muntu oyo mindo mugambiri jana ba hodinga bana bonde ndo anya koire koba kugotambe yaya ndo tukole nkosoka yeke na kule zuku na minyoka na so epibi na konya nani wasingwisiri neacha nambia mono njite mbati anda ile nimbia mono igamu amoisko minto no moisko na menye so ba sambere tu nyomba with an unknown person. It's painful to lose your mwana at this age. Mwana nene ro igwete kero mulero chagiti agachigotura mokoyona wana harakati eliyo komutura no akwerete ensa no agwetega my sister nere gocha komokonya nere aka oxygen ya kabora nere akagwabu nere no akwerete gesieria bana bali bande bakwerete barabuga baruna barusi bubuna chinkoga ekera mato bwate kemo disability naka moisika kama my daughter nere no moisika wakerwe simi na ni chitenga nyara abasigari konyera ikire bako baira moche awakwetega mumbara balenga bane bakwete abalenga bodire barabuna bane abenge borere moisokone na momoro my sister na moisokoe bad basi kirito mrango omonto ya ichete okoroka na kabasie kera akamuaga gusina mafuta tumegete ntometinkia tumegete bono stimetengo gasi yengo yendo ngeo kyari gusababisha molero batatigo monto yo tanga tibweka bane mwana no nwenge aibo then nari ari gutani into 10 akuri tukoriria iboire exactly the date motienyo kianda date 20 nari yakwa na inde titariki echi Samuel Tangoro ku John Ayega oyo nyangalesi anonka oyo wakuru keranye ne anko yane no nyagosiane anti yane niko todo mochano monene asengencho yekeranye gegia tonyorire ndabase ko tebanga egesange ke oserikane liga igotwali nyora chinsa jare ngeinye nenusu nalitwaza kuigwe bikuro ekatwe bikuro tokomnyoka gocha twanyoranga omuro nigo obete kurwa senyombe ye yabana ketwanyo omuro obete kurwa senyombe yabana nabo twatema bamura baika mapema nabo batema banyare gokonya abana abo bakonye ne family yakini yaba kongwa kitambo keria bali gotagoro murangu sengeje giriri kienge gakong kitambo keria batagoro giriri keria baika konyoranga kere bago sokyo mongina bakomwira baika konyoranga mongina ro shirire igo mongina ni gashira na abana balengo omwana yo momo kenero tigara oli nyagitari
igaba familia yonse bari ng'enyomba nigo banyara ko bagosira igo na boto no moichano monne kurwa se kenyaro kia bonyando nyakung ase njekera nyeke kenene no gwakwo ko twakirwe bonse basire nyomba abantu bane lakini ekera twabogori omusubati oyo era nigo twamobogori tosemeti ng'a moyare into twamoira baka nyangena kena moire twamoire nyangena twamobeke getanda kare munyagitari acho kumochekia onyo ni gakwete nabona te abanyagitari ng'a ya ese gerando oche tarakwa motema ngo nando komocheki biya munyagitari oteba ng'a igo twanyorwa igo kene ngeyo turanyare gokwana family toko ya pole ndoko nya goteba ng'a ingiya chaketi umuriro ya seng'encho no ne estima nyene njarengo estima ya jire mapema nyindi estima yarengo totebe ng'a igiya chaketi estima ye yani umuriro yo ne estima lakini bonde gente que nigo kere to butanda no sabanta abange ndoko nya rakomanya ng'a ingiya chaketi umuriro yo asa mariete nkoro kura ulensi makoli tato mita koro kundeli na bere ukurara igaraire na batu tigete lakini mama naroro twakumiri sana ndino moichano monene sana kubwatekana na mang'ana akorekanire gakaga iga mang'ana gete yo gukumi nabo ebikuro byakwa bakura twabuka kubuka nacha nanyoraga iga prata yane mwendugo yane omorere igoro munge nabo twatema ko bakonyagera basoke yasinya lakini na ego yane yarente tindo naka etirisa my prata igaringe korera ne korume ngaki nkonye na ketirisa ekere na ketirisa osokeroro karo nere karo gasinyi kweta yani naba no gosanga sana umuriro igore ndara kurumuino gochaka kubwata kurwe nyombe goche nyombende akeiga twacha kurende gosokire nda abana kirori gopoa twasokia abana batonyora twachikuikasa abana twanyora basirire imabu nyomba arafu nabo twatema twabugorie gari twera mukendu gwe nyagitari ngagosina konyeke pati mbaya techeti kokonyeka twati kotebi munyagitari kara musuguri kerake yayo teba yaye moika konyorwa ke muno yu pastor eresa gaiga oyo moika korokwa oyo mabwate miaka 10 alafu oyo kabere 7 alafu oyo katatu ikabwate miaka almost 5 aba basirite bane umwana naroro mokoyone na njino mokoyone rende nere nasirite nere bona basirite mbane oyo rekaru na abana batatu igombane aki dani to gwete bobe mune neke nyororo te munagere gaiga abantu bamintomba twanjete at least mbaro bacha botuko in fact imba tokonya lakini techeti konyarikana Marieta Judy Nyaboke nkorokwa karo ne cousin yane aro yo mumuro mwa mama eyaika na butuko na kirusi misatisa nga karo yerere nyomba okure na bana na kesi minande ko bori okungaki nga asamberu nyomba ntora amanyanga ngikere minyoka gocha nyagitari tara gusento mokonye nari twaika goikanya gitari twatebe guporo usirire lakini ekeranye kene keroro gaki nonye no yokorete iga tigendere ngererie na ndere sana igente kenkiriki yakoreta asaba gusi okorire gente kebe chimuma chimbe gaki okorire gente kebe lakini tiganya samu abere ayaye na nyanyore karo no mwana ominto ine kazi ni ani ekegori eke motore nere no tokine tamo
mami karoga tango yo ko karoga ne mo buat o kagera nga sambe tu se bono asengencho ngento tora kwana into kumanyo yo sambe taro lakini bono stima yari ngororo onyende stima yaro ko batora tanga kine stima yari pugete ega samba bono stima yari ngororo nyomba amba utete konye baka barugire baharagire baharari nga yumuriro yoro ko bona no suspect tunga ni kama ni mtu alichoma uchakire tokoru sitting room sasa bono asengencho nchetingi yokenyoreke lakini nabora nyoro nyabaka bwate ndo siwezi jua sasa asengencho mmoete goikeraiga hivi ni kama kuna issues zingine zenye wezi jua ilikuwa hapa katikati asengencho muntu tagocha lyo kacho gosamba lyo kamjakosana ni kama kuna issue iko hapa katikati na watu hawezi jua Emerangu nkorume basiegete asengencho kibogo chikoraro meto gosieke merangu korusika kwa manya kogenda koraro bana usika basiegete ne biburi nando bone gento mono kyagete na ya korekana ogosieke ukoneke buri ngati gosieke neke buri rari okorara safe yaro kobanga nabegete chabyo mete chabno byo komusaiga na gosoka bone gento kyagerete mono bagakuneke buri yeke bakubeke keburi nyomba ngati ande bagasiekera bakabani keburi ino yaruerete shida na ochire na oxygen na chitaka bekeru asaf kesete style getera kini bono igambi yare mwana nerure nyagitari omoke oyo kogonka raire no ari mwaboga gwaraire gonyandu na ire kenyoreke pore sana ikene kiranye kirura se kenyoro no ni sentu ekiranye kero yani gitwakiro ekiranye kero sana sengencho karo no muntu meto kokore biasara byo meto kore kurigerie family yaye tali muntu onarete ngaisaranso musacha moretere na bono mbona mwana uyo moke mbona I think it's 4 months 7 months no moke lakini wana acha anaenda kutafuta bakubwaterana no musacha abana bande ni school bakali mbara manyanga nkigia apenirinka ntabiga higa sieteri ankongu na kara abana inchirogo chikweresana na abana ekobenko neno yokoreta ya gusokire gya korekanete ni ngumu sana tamari tango guchasi marita ebonderinde ndomo muro gata tuwe family yarenge saa 5 igana dakika karibu 20 iga tokwe kurege tangani kumene ndu yane okura na mokae ko nyomba kare twaboka twanyora umuriro yo chakera kuruge Syria aseba gwenda basokere gocha yanyoragana umuriro yo mutindi mono twatikorie nchera na bamate mbate masana kumunyokania gatorie nchera yo konya abantu barenge nyomba in fact chichuma chidise chuma ikyatwengera sana ko chibuna to sokia abaminto korwaro yanyare kananga endu yane ari etindere oika gwaka asegeteiga endu yane yasoka yakere yasoka ero takagoswana umuriro yume lakini abantu bamusuia tachi gosoa abamate bagenda gushughulika ntu abamate mbate masana gushughulika gere bakonya baminto yasinya bono umuriro uyu uchakirite kuruga Syria naika ko batebi gesieri ana babwenta gosokera tinyare kanete basokera ororo ya bidi bono basokera jidisa none jidisa twatumeka gosokera abantu baminto umuriro yokoragani gochakira se nyomba gete ya bana bakorara ire side echikoni wanse ire kando kabisa na ne nyomba so umuriro chakira ne nyomba ya bana bakare school banene kinyaruka abana banda babake bakwete nyomba imebarenge na bayibuli baba no umuriro yo osidi kero osidi obaengera no ngina nigeira na kango na ikagosoka lakini oirana nanga tagutiga bana bae ekera ira nago chikoria abana bae umuriro no moengera bamera na makweria yae inche koreke nkobori ngoyo koretaya ntoramanya ningo lakini tari stima yarengo turaisiko ne stima yari bugete maybe ekosi umuriro yokoragana nigo tonga tigukorwase ugaswa nyomba uso muntu utanganite gukora na korete
omorero oyo ugacha nyomba igo ngoteba iga abantu ba minto onya rigoso riro kango omonto agocha kwana rigoso riro nyarebe nangoserete kobwa gosamba abantu ba Nyasaye amarieta nkoro kudomiano onya konyora gokong'o obone anko yane akura ntwa batang'ani goika ntwatema gotagora lakini twasinyupi monto twatang'ana gosoki na omwana oyu bwemetie nyisaba nere goika toika gotang'ana gosoki na tata omwabo twachi gotagora omorango oyo ase babwenerete gosokera etwasinywa finally ntwachi twafaulu konyetagora epigipigi no yainge gesieri nero twatang'ana gosoki lakini ase ebinto binde bionsi pi nabo biayera nyomba omwana oyo nabo oyo minto pencha moina arete egari nero twatang'ana kominyoki nyagitari korwa omonto okabere twaminyoki mama omwabo omwana oyo mama omwabo omwana oyo nchera kogenda nare biyake lakini goika nyagitari osire rororo omorero oyo oansera korwa ase erumu abana bakorara norenge gwoka saidi mono gwetaniro gorasa abaibori bakorara twatema konyorimi lakini ntwasinywa igo bona ase abanto basirera nyomba ime kabisa ebare babere batato lakini omong'ina erachi gosirera nyagitari kegera stima nyarengo torache totena na stima yakosia ebi bionsi na egasi yarenge nyomba ntwanyesoki kere biyete kene nkeiyo haita into torata no omonto okoraya ntokomanya asamalita ngoro kumosoti Dennis kurwa omurai kurase county ya Kisii nande kurwa omurai kurase constituency atu abonchari lituko lya rero nigo tore nebirero byo gokumia ase ogosiria abana batatu ase familia ya mono mong'ina yomo abo morro sambire obotuko bogokiera rero Nyasaye gakora ogwanja kwayo mwaka bieka nero nyara kurunyomba so gaigase constituency to yabonchari twasirire abana batatu batatu twasire no mong'ina yomo igo twagambire ne management gose county government disaster management ya county to ya Kisii elinde barorenga kibaranyare gokonya ase kerokende anene mono ase omwana oli okarari korwanera obugima bwayo bekere oxygen no mugaka oyo tigaire kare moyo abantu baita abanchari go bakweumia bakumata ase gento kiabeira ase lituko lya rero negento kyogokumisana ekigetanya koba whatsoever so gotukumetie wengi wetu tumeacha vinya wazi kwa sababu chambo ambalo limetendeka ni chambo ambalo linasikitika sana. Wengi wetu tumeacha vinya wazi kwa sababu ni kitu ambacho kimetendeka hatukuwa tunatarajia. Kwa hivyo kama sisi katika eneo bunge la Bonchari constituency tunasikitika sana, tunalia sasa hivi tunavyozungumza, because what has happened today is an accident that we could not occur. Something that has happened, we were not prepared. Tumepoteza familia ya watoto watatu, tumepoteza na mama mmoja, bwanake alikuwa ameponea chupu-chupu. Kisa cha moto ambacho kilikuwa kimetokea bado akijapainika hadi sasa hivi tunavyozungumza. Hii mambo iko katika mikono ya polisi ambao wanaendelea kufanya investigation asua kenye kimefanya hiyo moto kutokea na kupoteza maisha ya watoto watatu na mama mmoja. Tunavyozungumza sasa hivi tunazidi kufariji familia na wenzetu wote, relatives wote ambao wamefika hapa na viongozi wengine. Kwa jumla tunasema pole kwa familia na tutazidi kusimama na nyinyi kuanzia sasa hadi dakika ya mwisho.